Kemana kita? Suaranya enak juga ini. Dangdut enak nih. Nah, nonton dangdut ah. Gimana ada dangdut? Gimana ada dangdut ya, suaranya enak nih, nonton yuk. Orang hajatan kok nggak ngundang? Ah, EPA udah tidur. Pengen dipecat sama lu berat tahu. Berat. Bentaran patat gua. Enak suaranya dangdut, terus sepi sini. Berhenti ya? Oh, dangdut ngamen kali ya? Nah, lo gua tidur begini udah kayak teprokin. Padahal gua udah biasa-biasa aja. Lah gua diteprokin. Asa nanti ya, ada bukan apa-apa, nanti ada Nori. Kalau Nori nang minta tong. Ini bocah pada molor di sini. Jalan mau tidurin ah. Din, bangun. Jorok. Tidur kekedik begitu. Kar, bangun Kar. D, bangun, D. Durhaka lu. Di dalam sana tidurnya no. Wah nakal nih anak nih. Ya tuh lagi kemana ini? Kok cuma berdua? Masya Allah. Itu binatang nyangkut begitu. Binatang apa ini namanya? Kura. Bukan kura ini mah serigala. Woi. Gue lagi tidur, nanti ada Nori PA. Tuh Nori, gue diomelin Nori. Setan lu. Kurap. Gue lagi tidur, nanti ada Nori. Mikir-mikir nanti ada Nori. Mau pindah tidurnya. Mukanya mana cebrik banget itu. Ya, tidurnya ah. Kar, gue numpang di kutang lu lain sebelah itu lah. Lu jangan banyak banget lagu lu. Ngigo. Gue lagi ngigo. Orang ngigo, orang tidur mah biar sakitnya nggak dirasa, tidur. Ya ilah. PA, bangun. Bodoh amat ah, udah tibra-tibra banget tidurnya. Bodoh nanan situ. Ah. Lah gue mah dijorokin beneran kan. Sakit. Lu senang banget lo. Lu kan bintang tamu. Bintang tamu kentut lebah gini mau timbang bintang tamu balik. Bintang tamu mah bayarannya gede, patah gua nggak ngapa-ngapa. Ya ntar duit mah seberapa buat habis buat ngurut. Hah? Gua tidur di pantat engkar. Ada yang ambekan. Wah. Nggak, lu tidur di pantat engkar ada yang ambekan apa gimana? Wah. Lu mau begitu? Lah gua mah kemarin tidur di pantat engkar bukan begitu. Oh gimana? Ngatain gua mulu lu. Berdua-dua kemarin beduk maghrib celana gua lu pake. Jadi disemutin. Itu tandanya manis celana gua. Manis kentut. Lah terusannya lu sedul lu kata teh celup. Lu kerasa nggak lu tuangin air termos? Ya, yang gua celup-celup. Emang itu sempak lu? Yang air langsung lu kasih gua. Enak manis. Manis enak ah. Nyok terus. Di meja lagi ya. Dulu manis gitu lagi. Ayo, Surga yang engkau janjikan, neraka yang kau berikan. Ada lagi dah. Ada lagi. Nonton lagi ah. Ini yang mana nih? Nah, gue tidur yang mana nih? Bingung nih gue nih. Nah, ayo lo. Ya. Nah, lu? Ya. Malah emak gue nelpon lagi. Emak gue nelpon. Iya. Tunggu, tunggu. Lah dasar PA. Lihat tiker di mana, tidur di mana? Ini saraf lu buat apaan? Ya, ya, mungkin ada Nori. Eh, bego. Saraf lu mana saraf lu? Ini tidur ngujur ke langit pules. Lu ngiler tuh. Jorok. Iler diuyup. Bangun, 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 bangun. Biasanya orang kan kalau tidur pengen kencing be bawaannya susah. Jorok. Ya orang tidur mah nggak keinget. Ya orang tidur. Orang tidur mah setengah mati. Wah, habis kebelet pepes. Orang tonggar jorok ya. Basah baju gua dah. Beser lu diam di sini lu. Udah bangun. Setan lu datang, bangun. Oh, gua lu rekan setan. Bangun setan, bangun. Gua lu rekan setan. Hah? Masa lu maji, saya mah kagak tahu. Jangan galak-galak gitu. Gua gak mau. Saya kagak tahu ada maji. Gua iseng sama lu, Blak. Abisnya tuh mic dijedot-jedotin lu ke giginya. Penyok mic tuh. Lu gigi lu dipatrik. Tadi kok beduk begitu? Wah, gak tahu kalau dia emang gua bangun tidur ngigup. Enak lu ya bangun tidur gua dikencingin. Lah, yang jorok lu. Lah siapa yang ngencingin emak? Lah itu bahasa gua. Siapa suruh lu di depan gua? Siapa gua dipanggil emak, emang malu? Lah emang siapa emak? Emang siapa? Sembarangan aja lu, nggak lihat body orang. Lah justru kita panggil gini emak udah keseriput, makanya saya panggil uak emak. Gua bukannya emak. Apa? Lu panggil aja gua Yuni Sarah. Najis! Yuni Sarah diperkosa sama Angsip. Lo ngobrol, tuh ngobrol tuh, ngobrol tuh, tuh ngobrol. Tuh ngobrol tuh, tuh ngobrol, setannya datang tuh. Tuh ngobrol tuh, tuh ngobrol tuh. Tuh ngobrol tuh. Udah mau di laki tahan lu. Ya lah, kaget. Barangan banget lo, udah berani lo sama gua. Udah berani kan lu pimpinan. Mampus lu lo. Besok gua kagak bagi duit lu, liatin lo. Lo nggak bagi duit gua samperin ke rumah lurah. Samperin sana. Gua ambil bayarannya. Lah orang udah dibayar. Ya, gua minta sama siapa? Terserah lu begitu. Udin. Oh, udah pada berani ya? Udah pada berani sama gua, udah ngelunjak. Hah? Lu pada ngelawan? Iya, lawan gua. Ayo. Terusin, ayo terusin. Ah, jabak kok neneknya mau perkosa juga mana? PA nih anak nih. Gua kata dia jangan makan daging tadi, kebanyakan tuh lo. Minum hari Minggu mabok gini hari. Udahnya, di itu aja di giginya di palu tuh. Lu belain gua apa? Belain gua. Mabok. Apaan lu? Oh, orang udah enak sih kerja di sini ya. Barangan aja mau semau lu. Terus. Apaan lu? Lu udah kayak orang bunting lu. Gimana ada laki bunting sih? Bebokong udah kayak loa. Udah pada berani sama gue ya? Hah? Udah pada ngelunjak. Udah mulain. Jorok. Suwe. Najis semua. Orang lagi makanin soun. Gue baru ngingat kalau ada yang doain ketek. Orang ada yang jorok begitu, najis banget dah. Iya. Lu pada pengen berhenti kerja di sini? Apa? Gua ada centeng gua. Hah? Kalau lu nggak betah di sini, lu angkat kaki dari sini. Bener. Mendingan daripada ini, mendingan pada berhenti, singkar lo. Daripada kita yang berhenti, mendingan emak yang angkat kaki dari sini, pergi dari sini. Kapan ini rumah gua? Ya, tapi gua masih betah di sini. Kalau lu nggak betah kan? Betah. Lu kalau nggak betah lu pergi, lu orang gua masih betah di sini. Lu pembantu, kalau gua berhentiin gua wajib berhentiin lu. Yang kenapa gua lu usir? Yang mau berhentiin siapa? Gua. Lah kan saya nggak mau. Kalau gua nggak mau pakai lu? Ya emak pergi dari sini. Betul, cocok. Oh, jadi gua yang kagak betah lihat lu, gua pergi dari sini. Nah, iya orang kita masih betah. Ini rumah gua. Ini rumah siapa, Ki? Baik.